Бизнес көлік жүргізу іспеттес. Ол еркіндік. Өз тума болмысына сай болу. Жанын қалағанды жасау. Бірақ еркіндікпен үлкен жауапкершілік қатар жүреді. Өз ісің үшін, басқа адамдар үшін, және өзіңмен қатар сол жолмен келе жатқан жақындарың үшін. Белестерді бағындырған кезде айналаңдағы әлемді жақсартқың келеді. Ол үшін күшті, уақытта, қажетті қорында пайда болады. Тек қана оның бәрін қайда жарататыныңды шешу керек. Ең маңыздысы қайда бет алдың, қалай және не үшін жасап жатқаныңды түсіну, мақсатыңды айқындау. Ең бастысы сенімді демеуің. Бизнес бұл отбасы, серіктестік. Ал көлік үшін бұл Газ Энерджи. Газ Энерджи. Жай ғана жанармай бекеті емес. Rexis Waterworld Ақтау қонақ үйі Каспий теңізінің жағажай туризмін әлемдік деңгейге көтерді. Қазақстандағы All Inclusive жүйесі бойынша қызмет ететін алғашқы және жалғыз 5 жұлдызды қонақ үй түріктің қонақжайлылығы мен қазақтың мәдениетін тоғыстырған. Бізбен бірге болыңыздар. Ақтау қаласы маңайындағы Каспий теңізінің жағалауында ауданы 150 мың шаршы метр бірегей отбасылық демалысқа арналған курорт орналасқан. Қонақ үйде стандарт, люкс және президенттік санаттардағы 500 бөлме бар. Ал көпшілік орындарды ұнатпайтындарға арнайы вилалар қолайлы болмақ. Rexis Waterworld Ақтау, Rexis желісінің басқа курорттық кешендері сияқты жоғары сервиспен жан-жақты ойластырылған инфрақұрылыммен әйгілі. Отель в формате «все включено» работает, это как ресортный... Қонағы «All Inclusive», яғни «Астатөк дастархан» қызметі бойынша жұмыс істейді. Бұл Қазақстан мен Орталық Азиядағы жалғыз қонағы. Онда Каспий теңізі, жағажай, толқынды бассейн және басқа да көңіл көтеретін дөңестер бар, үлкен аквапарк орналасқан. Яғни, курорттық демалысқа сай келеді. Ересектерге арналған релакс және теңіз суын жылытатын инфинити бассейндері бар. Балалар үшін арнайы жасалған ойын-сауық аймағында таңертеңнен кешке дейін кәсіби аниматорлар жұмыс істейді. Ол Rexy Club деп аталады. Онда мұғалімдер балалармен уақытты қызық өткізеді. С утра до вечера с вашими детьми занимаются профессиональные аниматоры, учителя, их развлекают, пока родители отдыхают. Демалып, күйзелістен арылып, сергіп, ойды жинақтау үшін түрік хамамы бар спа орталық жұмыс істейді. Қонақ үй сауна мен қарлы бөлме, фитнес залмен жабдықталған. Ал классика, бали және тай массаждары физикалық күшті арттыра түспек. У нас есть два олигарха. Бізде екі мейрамхана бар. Біреуі балықтан тағам жасаса, екіншісі ет өнімдерін ұсынады. Сонымен қатар Turquoise мейрамханасы және халықаралық тағамдардан тұратын мәзірі де бар. Әр аймақтың өз барлары бар. Олардың саны 7. Айталық Infinity бассейнде Porsche пен Tetis деп аталатын екі бар орналасқан. Бізде барлығы All Inclusive жүйесі бойынша жұмыс істейді. Маңғыстау өңірін туристік орталық хаб деп атаймыз. Қазір Tetis Blue деп аталатын үлкен жобаны жүзеге асырып жатырмыз. Tetis Blue-дің арқасында Rexis Waterworld Ақтау жобасы іске асты. Енді шілдеде Tetis Blue су және ойын-сауық саябағы ашылады. Онда түрлі тақырып бойынша қызық табылады. Кейін Феймонт қонақ үйі, Rexis виллалар, гольф орталығы салынады. Батыс Қазақстандағы бірегей жоба гольф орталығы әуесқой мен кәсіпқойлар ойнай алатын 9 шұңқырлы гольф алаңдары салынуы жоспарлануда. Сонымен қатар ауданы 32 мың шаршы метр сауда орталықтарын салуда ойымызда бар. Көптеген әлемдік брендпен келісі жүргізудеміз. Адамдардың толыққанды курорттық орталықта демалып, көңіл көтеріп, саудамен айналысса дейміз. Ақтаудағы жағажай курорты туризмнің ең танымал бағыттарының біріне айналды. Туи компаниясымен шығынсыз әрі күйзелісіз демалысты жоспарлап, ұйымдастыра аласыз. Туи Қазақстан мен Орталық Азияның жетекші туристік компанияларының бірі.
что туристская компания ТУИ хорошо сотрудничает. ТУИ туристик компаниясы риксіз қонақ үйлер желісімен тығыз қарым-қатынаста. Бұл туристерімізге қосымша артықшылықтарды береді. Мысалы, таңертеңгі рейспен ұшатын болсаңыз, бөлмеге ерте қоныстандырады. Ең бастысы, олармен тікелей жұмыс істейтіндіктен нарықтағы тиімді бағаны ұсынамыз. Сондай-ақ, жылда менеджерлеріміз маусым басталғанға дейін қонақ үйге барып тексереді. Сондықтан ондағы барлық ақпарат пен жаңашылдықтан хабардармыз. Rexis Waterworld Ақтауға жолдаманы мессенджерлер арқылы Туи менеджерлерімен қашықтықтан байланысып, немесе Нұрсултан және Алматы қалаларындағы кеңселерге барып, алдын ала жалдауға және сатып алуға болады.